Ég lít bara á, á hvalinn sem ein af auðlindum hérna okkar Íslendinga og, og ein af þessum lifandi auðlindum í, í hafinu mm-hmm. sem við höfum lifað á mm-hmm. og þurfum að nýta. Mm-hmm. Mikilvæg hlekkur í, í, í keðjunni. Já. Þannig að hérna að ef við, ef við ætlum að fara fríða og hætta að hérna að sem sagt veiða og leifa þeim að vaxa að þá veit ég bara ekki hvar það endar. Nei, það ein rökin og svo öll hin rökin sem að, að við heyrum oft að það óánægja utan landsteinanna og diplomatísk óánægja og þrýstingur frá ferðaþjónustunni og allt það. Meturðu þessi rök sem þú nefnir hérna sem stærri en, en allt annað? Já, sko dýra velferð. Hvar endar það ef við ætlum ekki að lóa neinum dýrum?